Ju ju bekkunore. Tripurar Chakma neta Aniruddha Chakma ugure NREGA fundor 24 lakh tenga mari hana bepare Kanchanpur thanat gelle 12 October 2024-ot ekkan FIR register oye. Aniruddha Chakma mannore pagra certificate di di ejer, hintu FIR ano ijebe Aniruddha Chakma financial year 2011-12 ar 2012-13 salot sorkari tenga 24 lakh tenga gobon gocche. FIR anot police-e Aniruddha Chakma ugure IPC section 409, 409 olode criminal breach of trust by a government servant, aro section 13(2) Prevention of Corruption Act, section 13(2) olode criminal misconduct by a public servant, IPC section 409 onusare jabojibon ba 10 bojor porjonto court-e sasti di pare. Aniruddha Chakma tenga mari hiyede siyen Tripura sorkare audit gorine peye. FIR an register guribar akkol 11 March 2024-ot North Tripurar district-or district magistrate-e Aniruddha Chakmar corruption-o ugure enquiry guribar nirdesh diye. Corruption-an jekke oye se somoyot Aniruddha Chakma NREGA Dasda block-ot technical assistant-o post-ot elo. Enquiry an Kanchanpuror sub divisional magistrate IAS Pradip Krishna Raj, executive engineer Somendra Bhowmik ar Dasdar block development officer Ampui Darlong-e jointly gocchon. Tara enquiry report-tan 30 August 2024-ot DM-ore gojei don. Se enquiry report-tano ijebe Aniruddha Chakma 24 lakh 1080 tenga sorkari fund-ottun gobon gocche, jekke te technical assistant-o post-anot elo. Enquiry report-tano ijebe se tengagun NREGA laborer-unor betono tenga elak, culvert banebatte construction materials hinibar tenga, ar Kanchanpur Higher Secondary School-or boys hostel-otte water filter tank aro toilets banebar tenga elak. Enquiry report-tan pana por 4 October 2024-ot North Tripurar district-or magistrate-e block development officer-ore direction di Aniruddha Chakma against-e te FIR register guri do. Se loge district magistrate-e aro ekkan direction diye BDO-re, SDM Kanchanpur-ore ekkan proposal padebatte Aniruddha Chakma je sorkari tengagun corruption gocche, sigun tattun recover guribatte interest sumutto ar action taken report submit gotto. DM-o nirdejo pore 7 October 2024-ot Dasda block-or BDO Aniruddha Chakma ugure Kanchanpur thanat complaint an degoi aro FIR oye, jiyanor songkhe olode 73/2024. FIR an ona por ar sorkari enquiry report-ot corruption an confirm oinei Changma-une ar Chakma Development Foundation of India question gotton, Aniruddha Chakma je nahi Tripura Rajyo Chakma Samajik Porishodor sikke habideng ar All India Chakma Students Union-or ekjon leader oinei, te hene Kanchanpur Higher Secondary School-or boys hostel-otte water filter-or tank aro toilets banebar tengagun corruption gollo. Sorkare nije corruption confirm ona por complaint an file gocchegoi, hintu police-une ejo song Aniruddha Chakmare hitte arrest no goron, siyen ekkan question oi age. Te ecche ei report-tani ode thum gorim, bekkunore arok pola juju.